Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tarensa Mujlisor báiyain, beci beci cúkuriya, zedún báiyain de mocuwara dór koumor hókor mazé dinor muhábbote, Allah, Allah Rosulor muhábbote ziín niki lebu zilla mocuwara ókkol dór, Allah tabaraka wa taala onárar mocuwara kobul gorí louk. Betala mocuwara dór dóri Allah taala onára hálak gorouk baiththá thaimor mazé. Baki ehón onára ziín niki hotá tulór, iín hotá kessú tulá no foribó. Beci hotá tuliyóre tuáñr kodor no táibo, ze honó ki. Toi aste aste thaimor uore tuló. Toi añárattú uti dhoóñr manúic, iti endilla manúic, iti falana saáb, uti dosana saáb, ibá óilde hótara hotá. Saáb hótom ói giyé de Rohingyattu. Rohingyattu saáb táite buli óro Rohingya koumore genocide gorí no faittó. Toi ehón tuáñrattú, añárattú Allaye ham no loibó. Allaye tuáñra añárattú ham no loibó. Tuáñra ICC court ot zaiyóre abas dór, falana falana buli hoi, koumore ende ende buzór, en óibo, en óibo, hoór, ín kiyólla hoór de? Tuáñrattú no loibó ham. Tuáñra kuñiror dóil, dundar dóil héçe zaiyóre koumor nam dóri dóri koumore besibolla rasta loibolla giyó de tuáñra. Te hétolla ín félai zagói, torika félai zagói. Allaye oinno koumottú ham loiyóre Rohingya koum ziín niki mukhlis báiyain ókkol asé, imandar, mumin, muttaki ókkol asé, ítarare Allaye zaga hásil goráibo. Te hétolla onorattún uba añár bái no one, híba añár bái no one, attack no goijjó, on, en hín gorá no foribó. E hín gorí gorí ekkuare hótom ói lagé de. Koumiyot sára, dec sára, tabbe ókkole bol faiyóre, tabbe dalal ókkole bol fai, koumiyot sára, dec sára gulam banai félai de ekkuare. Ín óilde koumor de asé ahéri ducmon. Imanor sáñte hoóidde hotá ín. Aijja hítara táito, Moge Bormaye tuáñra zulum gorí no faittó, Allar kosom gorí no faittó. Ín beggún hítara sáñt di goráiye de foijjonto hítara. Ede Thungi ekká hotá hoiyé de no fúnoya, tuáñrar hók loiyóre zai faribá. Híte de en no hoiló, Rohingya hoó de ibá Arkanor Tarensa, asli bacinda, añáre genocide goijjé de, héen de hoi no failló. Ítara teli meli untú zodi giya gorí faillé Rohingya buli hoi foriso di, baki de asé Rohingyare Mogor tabbe banaibolla, Mogor gulam banaibolla, torika banaibolla héçe giyé de. Torika banaibolla héçe giyé de. Eçe di maramari di di, ín tara goijjé diya. Ín tara goijjé de. Mogor loi no fari de aiccé, Mog power loi giyé de no ne. Duniyare dahaibolla aiccé de. Ín añárar party niki, Rohingyar party niki maramari di di. Bangladecor dhahait kudún, Bangladecor aiccé de dhahait kudún. Ere maramari dite giyé, ín hare hoiyé? Hare halloi mocuwara goijjé? Hín mokbul óiya bonda né? Mokbul óiya zodi bonda ódde óile hínor fúañti firista táke. Ar saiye etiddin foijjonto mukabela gorédde hon zagar mazé héndilla daiya foijjé de asé. Nitti nitti mumin ké zadde no né? Ítarar fúañti firista asé, Allaye firista diyé. Hétolla báiyain, onorattú honó kisimor sinta gorá no foribó, báfa no foribó. ARSA ducmoni goríbolla tara giyé, ARSA koumor ducmoni goríbolla, koum besibolla giyé, ín no háribo. Oinno koumor áte Allaye ham loi, tuáñrare koum banaiyóre, dec banaiyóre Allaye dibo. Híyanor uore acá ummid goró goi, fañs toba goró beggúne, toba goríyóre ek kolob niyot goró, baade de asé ki nam hoó, Allaye tuáñrar sáñt dibo. Firka bondi goillé no dibo. Ín félai do. Tuáñrar loi ham no loibo de. Tuáñrar loi zettó ham no loibo, tuáñrattú firka bondi félai diya foribo. Sáf ówa foribó, zitará ham goré, ítararé hémayot gorá foribó, ítarár izzot ehteram gorá foribó. Toi Allaye rahám goríbo. Allaye rahám goillé añára hár zagattún ziti fariyum. Duniyait izzot faiyum, háliya moron fore jonnot zai fariyum. Yián kéyal gorá foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci matiyoró demakor tension no goijjó. Ahér to fol boni zaiba goi. Kiyá Rohingya koum beggún héndilla ói giyé de. Dec sára, din sára, koumiyot sára, gulam boni giyé goi. Dosona party, dosona party, bosona group, dosona group, zinni hoór. In group kiyólla óito, tuáñra group kene kengori hoiba? Tuáñra Rohingya kengori hoiba inore? Sa hoó sai. In besa kina goródde. Tablet biyar goródde. Te refugee ttu fuain hodún loi zaiyóre, folana zuddó goittó geilam, zuddó goittó logil, folana goijjé, dosona goijjé buli hoi zin bodnam ókkol gorér. Hín hone harata gorá bad de, hone gorá bad de, kiyólla gorá bad de, hín báfa foribó to. Hín añárar mujahid niki, tará mujahid boinné de niki? Tuáñra de, tuáñrar mocuwara loiyóre tará mujahid banai felor. Sudda háit bodmac hodún, tablet biyari hodún Bangladecor mazé, Bangladecor nationality loiya. ARSA hoó de íba, ARSA hótom ói zai baade na ARSA aiccé. ARSA táite buli ARSA, ARSA táite buli ARSA ttu uçá foittó né. Tóile iín hodún Bangla ARSA banaiyé de na, Bangla ARSA boinné de na, tiañ hamaibolla. Iín beggún nationality ola Bangladecor. Iín Rohingya kengori hoiba? Sur gorí nizam mari táke, thaimor uore zai dhahati goré, dururi. Hín banaiyé hone, boinné kengori? OC ókkolore thiañ di diyóre bonai di, héçe. Thiañ dile tarár beçiyain fúdai di felibo tuáñrare. Aijja hítara, hítarar duara Rohingya koumor bodnam ór. Añára hín no sai. Añára Bangladecor honó party no sai. Héen hoiyóre tuáñra hoói do na. Tuáñra de hítara sáñt dór, hétolla tuáñra dhahati gorér, suri gorér, bodmaci gorér, uin gorér, in gorér, beggún. ARSA r nam diyóre hín gorédde asé bout manúic. Te koum to uggúa accíl. Te tuáñra híyan biccác no goríbo maincé. Te héçe ARSA r manúic kessú nai héçe. Ín hodún dhahái sur bodmac. Hínor duara aijja Rohingya koumor hodún bodnam ókkol ór. Ín saá foribó onorattú. ARSA de accíl de, aijja 45 bosór lóti ARSA accíl. Hín dec bidec ói giyé goi. Fán ói giyé hín. Te amottú ARSA hondilla accíl? Rifuzi aiyóre ARSA no accíl. Rifuzi ai baade 5 bosór baade ene ARSA r nam dóredde. Hín hondilla accíl? Besa kina goríbolla. Hín hondilla tijara. Bangladecor OC ókkolore thiañ dile tuñí hailla party uggúa banai faribá. E haram haram kessú nai, goru mocór dóri. Uggúa goru gañraiyóre yó fóoror hóbor buli hoi mage de héndilla koum hín. Héçe tuáñra botfarir mazé tháine faiba. Nize baze bonibolla kucíc goró. Nize baze sáf bonibolla kucíc goró. Nize baze sáf zodi boni zodde óile tuáñrar honíkka ducmone kessú gorí no faribó. Imandar ola bono, mumin bono. Bangladecor hókumotor honó duc nái. Bangladecor hókumote ARSA hoó de íbare 25 bosór foijjonto decor mazé facility dil. Tará de besa kina goróiya, yían dekí baade tará dóngco gorí félai de na, hótom gorí félai de na. Amottú ARSA hondilla accíl? Bangladecot bout dhila manúic ókkol asé. hókumotor duc di no fariba. Te inor kéyal gora foribo onorattún. Inor kéyal gori, theng hoikká hoikká diya foribo ze hín sai sai, duhattú kengori basiba de, zalem ókkolottu kengori basiba de, basiyóre theng di diyóre, mumikká, sai sai theng diyóre añçibolla kucíc goro. Duha sáñt dóile, duha sáñt dór dóile, tuáñra añárar koum hálak ói zaiba goi. Añárar koumore Bangladecóttu honó kessú gora no forer. Tará sára diye, añárar zomin diye, halas. Añárar ham añára goijjum, añárar hókumot añára goijjum de. Añárattú sudda háit faile hótom gorí fela foribo. Aijja hénde hótom no gorí de tolla. Sudda háit tará tuli di de. Tuáñra dhaháti goríbolla. Hótom no gorí de tolla, tuáñra zulum hoó de, zulum háta táiba sar motto. Yián kéyal gora foribo. Allar waste onora zene hotá loiyóre discussion no goríba. Añárattú hosara manúic no lager. Honó tonzim no lager. Añárattú tonzim uiththé de Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, híbattún 52 group nille. Híine goríbo. Za gora fore hítara goríbo, defa goille goríbo, no goille no goríbo, tiyai táile tiyaibo, zikká gora fore goríbo. To onorattú kella engori folana, nobi zon, on, en, ikká, tikká, in hodún kella giya gora fore. Hín zodi beggún sóiyi táito, refugee sóiyi táito, ekottor ek awaz loi ham goitte aito dine dec uddá loi óito. Te tolla bái ain, in hodún de asé duha ham no goijjó. 5 minitor bútore de asé bigoriyóre jonnotot golai de koum ibá. Honó moille mottor 1 lak tiañ dile mane jonnotor férot ala zaga dibo. Ide sur ógguwa, bodmac ógguwa, zalem ógguwa, ziba ógguwa. E torika hín felaito hoidde. Hóraf hóraf, gom gom. Allaye ziyán hoiyé híyan. Híyar bare nai. Ida koumor muntu toba gori aiyé dóile nozor mat gom óiye híyan hoi fariba de. Ende han naggane baade asé, falana ende, dosra ende, onde, kiyólla in gora forer? Inor duara añárar ki faida ór? Tuáñra añárattú no loibo ham. Allaye oinno koumor tá loiyóre tuáñrar dec tuáñrare hásel garaibo, incállah. Yiánor ummid aca goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.